Халгъат иссар МахӀачкъала. Студиялуву микрофоннулучӀа бурана Рианата Саидова, режиссёрнал пултрачӀа бур Светлана Сейдгьусейнова. Вуслай буру цӀусса хаварду, цал кутӀа нуъмиву бумуния. Дагъустай Республикалул бакӀчинал тӀайла дурккунни республикалий низам дуруччаврил масаларту халбигьлагьисса совещание. ХӀакьина барчча бавуртту кьамул дуллай бур нотариальный конторардал зузалт, яни нотариустал. Миннал пишалул байрам тӀайла дуккиссар. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидов дурил арххирий ЦӀумадия райондалий унваивунни ТиндитӀисса шяраву буллалисса школалул ва Ботлих АгъвалитӀисса ххуллул ялтту уккан. Утти вайннуя ваци миннуя хӀартарзану бусанну. Дагъустай Республикалул бакӀчинал тӀайла дурккунни республикалий низам дуруччаврил масаларту халбигьлагьисса совещание. Микку халбигьлай бия майрал байрамтирттал гьантрай му масала биттур бавру федерал органнашал аьрхӀал дуллансса давурттал ихтилат. Жущава бандиттал бухла гамбан бюхълахъишиву чӀалай республикалий низам къаччими цайми ххуллурду лахълай бур паракьатшиву духлаган дан. Амма агьалийнал паракьатшиву дуруччаву мурадрай федерал центрданул хъуннасса ургъил дуллай бур Дагъустаннах. Хасну ваксса захӀматсса кризис дусса чӀумал республикалинсса субсидияртту ххишала бунни арува миллиард къурушрал. Хъуни кьай духхай машинарттал дурсса забастовкалул хӀакьираву ихтилат буллай республикалул кайлувчийнал кӀицӀлавгунни гъинттул кӀири бурсса бургъилух 40 тонна дусса машина нанисса чӀумал асфальт кӀеххӀа буккайшиву ва ми бакьинбансса харжран лагайшиву миннай датӀлатӀисса налогру. Агъвалив хьусса ишрал хӀакьираву ихтилат буллай чӀурчӀавдунни ярагъ лявкьусса ишхьурчан низам дуруччай органнайн баянбан аьркиншиву гӀурчӀах хъуни миннал буслан аьркиншиву. Ялагу ххи бунни ниттил мазру лахьхьайсса дарсру ччан дурссартӀисса тӀарду личин буллалаврилгу барашинна дуллалашиву паракьатшиву къадитан чими зи ушиву. Хушаврил байрам кьини тӀайла дуклаккисса кӀанттурдай мюхчаншиву дуруччаврил масалалул хӀакьираву тӀурчан хъумур ихтилат бунни Аьрасатнал виваллил иширттал Дагъустаннайсса министрнал хъиривма Сергей Карповлул, МЧС-рал министр Олег Халиловлул ва МахӀачкъала шагьрулул мэр Муса Мусаевлул. Коррупциялул хӀакьираву ихтилат бунни мува Сергей Карповлул, цӀуллусахшиву дуруччаврил министр Танка Ибрагьимовлул ва кӀулшиву дуруччаврил министрнал хъиривчу Ширали Алиевлул. Миннал бувсунни цӀуллусахшиву дуруччаврил ва кӀулшиву дулаврил министерствардай ялун личин дурсса рушватру ласаврил иширттая. Республикалул прокурорнал хъиривчу Сергей Беляковлул бувсунни ларгсса шинал ялун личин дурсса зувиллишанна коррупциялул хасиятращалсса преступленийярттава 42 цӀуллусахшиву дуруччавриву хьушиву. Ахирдани республикалул кайлувчийнал маслигӀят бунни вай масалартту халбигьинсса совещанийяртту тӀайла дуккан хӀарицагу райондай. Дагъустай Республикалул хӀукуматрал председатель Абдусамад ХӀамидов даврил аьрххирий ЦӀумадия райондалий унваивунни ЦиндитӀисса шяраву буллалисса школалул ва Ботлих АгъвалитӀисса ххуллул ялтту уккан. Мунал чӀурчӀавдунни ми объектру шинал ахирданини дурну къурталдан аьркиншиври. Дагъустаннал премьер-министр Агъвали шяравун укӀссар компьютердал клубраву хьусса пӀякьучавриву зараллу бивсса инсантурачӀан иян. Райондалул бакӀчи Анвар-ХӀажи Вичидовлул Дагъустаннал хӀукуматрал председательнах барчаллагьрал махърукунни цащала кьурчӀишиву кӀидачӀин учӀаврихлу ва буллалисса какумакрахлу. Дагъустай Республикалул бакӀчи Рамазан Абдулатиповлул цинявпагу республикалул нотариальный палаталул зузалт ва ветерантал барчча бунни цала пишалул байрамдалущал, нотариатнал кьинилущал. Латиннал нотариатрал принципру гьануну ларсун ххичӀуннай хъанай Аьрасатнал нотариат хьуссар агьалийнан юридический кумагваврил системалул ца агьамсса бутӀану. Дагъустаннал нотариустал аьркинссар цала къуллугърал бурж биттур буллан дакӀтӀайлану ва жаваблувну. ЧӀятӀий ура Дагъустай Республикалул нотариальный палаталул зузалтран ва ветерантуран дакьаву, буллугъшиву ва давриву ххичӀуннайшиву, тӀий бур барчча баври. Дагъустай Республикалул Халкьунал Мажлисрал председательнал цалчимма заместитель Сайгид АхӀмад АхӀмадов гьуртту хьунни Аьрасатнал Федерациялул Федерал Мажлисрал ПаччахӀлукьрал Думалул хъулухъчинул масаларттал комитетрал сакин бувсса багъ-бахчарду ва питомниководство ххичӀуннай даврил масаларттан хас бувсса ккуркки столданул давриву. Микку гьуртту хьунни Аьрасатнал Федерациялул шяраваллил хозяйстволул министрнал заместитель Сергей Лёвин, механизациялул, химизациялул ва хӀаххия дуруччаврил департаментрал директор Пётр Чекмарёв, хӀукуматрал субъектирттал вакилтал ва илмийсса сообщество. Ххулухчинал масаларталсса бяйсса Паччахьлугъял Думалул комитетрал председатель Владимир Кашиннул чӀурчӀавдунни АПК-лул структура хьхьичӀуннай давривун багъ-бахчардахь хъинну хъунмасса бияла бушиврий. Дагъусттаннал парламентрал цалчинма вице-спикер Сайгид-Ахьмад Ахьмадовлул чӀурчӀавдунни вашшикку ххалбихьлайсса масала Дагъусттан Республикалун хъанахъишиврий мягӀишатрал чулухасса бакъассагу, политикалул мур чулухассагу масалану. Му отраслилул чулухуннай жул республикалий хъуннасса къулагъас тушив тасдикь буллалиссар 2025-ккусса шин Дагъусттан Республикалул бакӀчинал баян бувну диркӀшиву багъ-бахчалул шинну. Мунал ялагу чӀурчӀавдунни республикалул питомникравун гӀяркинну бушиврий сайки миллион гьаннарал мурхьру, аммаки жучӀа буртаг 200 азарва мурхь. Гьаннарал мурхьру жу масалласайссар цайми регионная. Му масалалул чулухуннайсса ургъил хъундарчан ччива увкунни республикалул парламентрал вице-спикернал. Мунал ялагу чӀурчӀавдунни Дагъусттан хъанахъишиврий багъ-бахчарду чӀалбанца шартӀру дусса регионну. Республикалийсса 42 районнава 22 районнал агьалий зузиссар багъир даха. Жул хъунмасса умуд бур хӀукуматрал чулуха питомникру чӀал бавриву бакъассагу, багъ-бахчалул къайкъуйя давриву ва миннуя цайми къай давриву кумаг хьунссар тӀисса, ххибунни Сайгид-Ахьмад Ахьмадовлу. ЦӀумадия райондалий Агъвалий шярагӀусса компьютердал заллана вухьусса пӀякьучавриву зараллу бив миннан медициналул чулухасса кумаг бан Дагъусттаннай бувкӀун бур Санкт-Петербурглиясса ГӀярасатнал цӀуллу сагъшив дуруччаврил министерствалул хъунама гӀярчӀал хирург Алексей Подкамневлул кайлушиннаралусса делегация. Федерал пишакартал республикалин бувкӀуссар ГӀярасатнал цӀуллу сагъшив дуруччаврил министр Вероника Скворцовал бигарданин бувну. Ортопед-травматолог Алексей Афанасьевлул республикалул гӀярчӀал азарханалийсса пӀякьучавриву зарал бивсса гӀярчӀгу ххал увну жулами хӀакинтурал дурсса даврил кьимат лавайну бившунни. Мунал ялагу чӀурчӀавдунни операция ларайсса даражалий бувшиврий. Му бакъассагу ГӀярасатнал хӀакинтал Дагъусттан Республикалул цӀуллу сагъшив дуруччаврил министр Танка Ибрагьимовлущал бивунни ЦӀумадиял райондалул азарханалин. ЦӀанасса чӀумал миккухъин хъанай буссар мура пӀякьучавриву шавурду дирсса 11 гӀярчӀ. Делегация Дагъусттаннай бикӀан тӀиссар цаппарасса гьантрай. Лахьхьу МахӀачкъалалал библиотекардал централизованный сетьрал хъунмур библиотекалу вухьунни 1212-лку шинал цалчинсса номер бувккусса «Ильчи» газетран 500 шин шаврин хас бувсса мажлис. Мажлис бачин бувну бия библиотекалул зузала Заза ХӀасанова. Мунил дайдихьулийва «Барчаллахь» увкунни гьуртту шиннадан бувкӀ миннахь. Ххирасса хъамал архӀал зузими. ГьакӀни жува бавдун буру МахӀачкъала шагьрулул хъунмур библиотекалувун, МахӀачкъала шагьрулул культуралул управлениялул хъунама Абалаев Фарид Велихановичлул ва МахӀачкъала шагьрулул централизованный библиотечный системалул хъунмур Ушанова Зулфат Шахшаевнал сипталин бувну. Ва батӀаврил мурад хъанай бур 500 шинал хьхьичӀ 1212-лку шинал Темирхан-Шура шагьрулий жула хъунасса революционер, драматург, шаир, публицист Гьарун СаидовлулУ жула ххирасса лаккумазия баврил ца гьаммурну хъанахъисса «Ильчи» газетрал цалчинми номерду битӀаврин бувну. БатӀаву хъундан жучӀанма бувкӀун бур жула лаккумазгу, лакку улчагу ххирасса, гьар ца лакрал миллатран хас дурну дуллалисса давурттал чӀарав бацӀайсса, жула маз, культура, тарихъя баврил цӀаний чӀарусса давуртту дуллалисса, хӀурмат бусса хъамал «Ильчилул» зузал ва цаппара МахӀачкъала шагьрулул школалул лаккумазрал учительтал. Микку гьуртту шинна дуллай бия ГӀярасатнал культуралул лекь хьусса зузала, «Ильчи» газетрал хъунама редакторну зи чӀарусса шинну дуллай бивкӀсса Качар ХӀусайнаева, педагогикалул гӀилмурдал кандидат, КуркӀуллал школалул директор Даниял Магьдиев, театровед, ГӀярасатнал магьриллугърал лекь хьусса зузала Гулизар Султанова, Дагъусттаннал халкьуннал шаир Сугъри Увайсов ва мукунма цаймигу. Газетран хас баву, газетрияйту гъалгъатӀутӀаву цалчинмур номер дянайту байбишаву хъинну ваххуйри. Ярусса Союз журналистов турал хъунама Али Камалов жула паччахьна чӀал лавгуну, газетрттал юбилейрдайту гъалгъатӀутӀисса чӀумал, лакралмур газетралгу 500 шин хъанахъиссар увкун, та хъинну мягьаттал хьунди тӀа, как? Лакская газете тоже 100 лет. Миккугуттун, муттун кьурчӀи бивзунди танал тукун увкун, цанчирчат дул пикрилий цинандангу кӀулну бикӀан гӀяркинну бия. Дагъусттандай совет замана байбихьуния мукьахьгу яла хьхьичӀунмур культурагу, яла хьхьичӀ ва хьхьичӀ чантӀур ТӀувкку мур миллатгу лак буши бу цинандангу. КӀулну бикӀан аьркинсса ккун бачӀалан бикӀай баттунба. На уттигъаннугу хӀатталну пикрилий бивкӀра, цалчинсса номердани тани гӀурус мазгу ишлану бакъасса чӀумал, нажагъссандан бакъа гӀурус маз кӀулну бакъасса чӀумал. Цалчинсса номерданивасса Курди Закуеврул цалчинсса макъала дур, цакӀива махтӀисса цӀагу дуртани, маз ябан аьркиншийрайту, маз буруччин аьркиншийрайту. Тани шилну чӀав бакӀра бу пикри бакъахьунсия, мазран ци дунугуни гьачӀин дур, лакку маз чув бухлагайссар, циван бухлаган аьркинссартӀисса. Буругун буруганнин цани кирал уьрмулул мутталий бухлугул лайкьванни жула маз. Мажлис газетран хас бувсса бивкӀхьурчангу, гьари цагу ихтилат буллали миннал сукку буллалисса цӀуцӀикӀануну бия лакку маз ябаву. Дагъусттаннин бувкӀунни «Программа помощи России» тӀисса дакӀцӀимилул фондрал председатель княгиня Ольга Куликовская-Романова. Дагъусттан Республикалул миллатирттал политикалул министерствалул пресс-къуллугърал бусаврин бувну, хъамаличу жучӀанма бучӀаврил мурад хъанай бу цалат датта къуллугъ буллай икӀсса кӀанттурду халбаву. Княгинял бувсунни Дагъусттанная чӀявусса затрукӀул хьушиву микку гӀурчӀшиву ларгсса цила ниттияту. Ниттил ппу гӀуруснал офицер къуллугъ буллай икӀун ур Дагъусттаннай. Княгиня бийвунни УнцӀукӀуллай райондалийсса Ахульго культуралулва тарихрал комплексрин ва Хъунзахъяй райондалийсса Аранинский къалалучӀа. Микку Ольга Куликовская-Романовал датта къуллугъ буллай уссия аьралий хӀакинну. Хъунзахъяй райондалул бакӀчи Саид Юсуповлул чӀурчӀавдунни княгинян дуллушиврий Хъунзахъяй райондалул хӀурмат бусса гражданин тӀисса цӀа. Ольга Романовалгу барчаллагьрал махърукунни цила чулхуннай дурсса къулгъасрахлува хӀурматрахлу. Жу бусарду цӀусса хаварду. Сарду цӀусса.